Halo, assalamualaikum. Apa kabar semuanya? Semoga sehat selalu. Hari ini saya kedatangan satu paket yang berisi kura-kura Sumatera, kura-kura darat, dan seperti ini paketnya. Dalam perjalanan selama 2 jam lebih. Sekarang kita akan unboxing. Kita buka dulu talinya. Ini ada karung. Ini adik biar bang buka adik. Nampak dengan nampak bang. Tapi packingnya ini ya. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. kita intip dulu dikit. Ukurannya besar ya teman-teman, kura-kura Sumatera. Udah lama juga aku pengen jenis ini. Kita buka lagi. Sekitar berapa kilo nih ya? 20-an lah. Sekitar 20-an kilo. Kura-kura darat nih. Enggak, ini udah jinak dia. Semuanya. Besar ya. Kalau nggak dibilang nggak ada cobel. Nah, inilah kura-kuranya teman-teman. Lumayan besar ya. Mau kita mandikan dulu dia biar bersih. Kita mandikan dulu dia biar segar. Kotor kali ya, nggak pernah dimandiin orang ya. Coba ambil sawi, mungkin dia mau makan sekalian. Biar tahu bandingannya. Coba. Ini perbandingannya sama kura-kura Ambon. Emang kura-kura Ambon namanya nih? Banding. Banding, orang Aceh bilang. Ini perbandingannya. Ini punya dapat. Sini adek mandiin nggak dia lu? Terus. Banding di atasnya. Taruh. Ini bandingnya darat juga ya?
bersih. Sukunya. Ini termasuk dilindungi nih. Jadi kayak mana? Ada surat? Apa? Mulai karena kan dapat dari alat liar. Kita budidaya nanti. Di budidaya. Ini jantan apa betina ya? Itulah yang berapa? Bisa dari situ nggak? Biar bersih. Enak dilihat ya, bersih. Aduh, berat banget. Belum berat juga. Kira-kira berapa? 15 kilo? 20? 20 ya. Pura-puranya jangan kena, awas. Kejungkit dia. Udah bersih. Hei. Ada tangannya tadi. Sama orang lamanya kayak ditaruh di lumpur nih, ngorok nih. Mungkin di apa di kandang bebek mungkin. Ini dia. Ini main dia sama bebek, ikut bebek makan juga. Nah, ini udah kita mandikan. Adek, aku jangan gede. Masih pening dia dalam perjalanan, teman-teman. Ntar aku buat video selanjutnya ya. Sekian dulu video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum.